Erinevates riikides maailma eri paigus on nutiseadmete eluiga käsitletav väga erinevates pikkuses. No näiteks Hiinas öeldakse, et 3-4 kuud ja peale seda peaks oma nutiseadme välja vahetama, sest lihtsalt nii palju tehnoloogia muutub. Eestis on see Taavi umbes aasta kaks, et siis tavaliselt hakkavad inimesed mõtlema uue nutiseadme peale, on see nii? Just, et üldiselt telefon valitakse aastaks või kaheks ja siis juba hakatakse vaatama muut. No minu käes on üks Samsung S5, kui ma õigesti mäletan. No see on umbes 2,5 aastat vana. Ütle nüüd, kuidas ma teada saan, et on aeg tõele otsa vaadata ja minna Teliasse uut seadet otsima. No kõige suurem märk, mis muidugi on, mida sinul õnneks ei ole, on see, kui ekraan on katki. Ekraani ma olen tõesti suutnud hoolimata nii mitmestki maha kukkumise korrast erinevates situatsioonides kuidagi hoida, nii et selles patust ma olen prii. Just, et see on sul õnneks läinud. Aga mis veel on, mis levinumad põhjused on aku, et aku ei pea enam, et peabki pool päeva jooksul peab mitu korda laadima. Ja kindlasti... see on küll kahjuks nii. Just, ja kindlasti ka see, kui telefon jääb aeglaseks. Et kui ikkagi juba need sellised väiksed tegevused nagu helistamine võtab pikalt aega, siis... No pilti fokusseerimine juba võtab aega. Just, no uuematel telefonidel on see väga kiire, et siin näiteks uuel Samsung S7 on see kõige kiirem. Nii et vahepeal on tulnud nii-öelda kaks uut generatsiooni Samsungit ja ma peaksin tõsiselt mõtlema sellele, et on aeg edasi liikuda. Kindlasti. Ma olen kuulnud seda, et ma saan raha ka tagasi selle telefoni eest, kui ma Teliasse selle toon. Jah, no mitte nüüd selles suhtes raha nii-öelda lauale, aga sa saad uue telefoni hinnast, näiteks oma vana telefoni väärtuses raha nii-öelda soodsamaks. Kuidas ma teate saan, et palju ma soodustust selle konkreetse telefoni eest saan? Meil on kodulel olemas väga hea kalkulaator, et ma näitan sulle kohe selle ära. Et kui sa lähed e-poodi, nii, siis on meil siin olemas ilusti selline kalkulaator, kus sa saad nii, siit samast. Vaatan oma vana seadme väärtust. Just. No, ma põlen põnevusest, vaatame. Ja selleks, et vaadata, palju see seade võiks mulle soodustust anda, peab teadma IMEI koodi. Just. Ja IMEI koodi saab väga lihtsalt siis tärn, trellid 06 ja trellid. See toimib enamalt jaalt kõikide telefonide. Ja. No nii, 35. 3222 06 52 69 360. Haha, nüüd saame teada. Nii, siis ta leiab selle telefoni välja, sul on S5 ja õnneks on sul ka kõik korras, ekraanid asjad on terved, nuppusid puudu ei ole. Nii et sinu telefoni väärtus. Mul ei ole klahve. No üks on. Mul ei ole neid tähe klahve ei ole. Just, aga sinu telefoni väärtus on 142,80. Nii et kui ma toon täna selle Teliasse, valin endale uue telefoni, siis 142,80 € arvutad sa sealt maha. Just. Ja teatud mudelite puhul on väikene lisasoodustus ka, et veel 50 € oma praeguse telefoni hinnale saad veel alla. No, me korjasime siin oma võttetiimi telefonid kokku kõik kaadri tagant, et vaadata, mis olukorras inimestel telefonid on. No, üldiselt peab kiitma, et meil on väga hoolas võttetiim, nende telefonid on kõik kaitstud ja näevad väga kenad välja. Aga no, üks ekraan on siin küll suhteliselt õnnetus olukorras, et kas seda tasub tuua tagasi? Kindlasti tasub. Et sellest ei saa küll enam mitte sellist väärtust, mis ta oleks tervena, aga natuke ikka nii, et... Ja lisaks loodussäästlik mõtlemine ka ei saatu metsa alla. Aitäh sulle selgitamast! Palun.